Thaij tas pom tas no, yog koj thaij ntseg ces Noj qab, noj kom qab ntxim qab tshaj plaws. Qab tiag tiag li. Ib co tseem xauv. Qhov ncauj tsis khoom na. Kuv lub nej tseem tsis tiav. Phem mas lawm. Hab tau qab kua txob kiag, hab tau kua txob. Qab kuam qab li os. Thaij kom tau 4 nas this 3 nas this. ไม่มี ไม่ถึง ยังไม่ถึง Tsis txeev no li na, qab tiag tiag. Lawv puas ntsim thiab? Qab tiag tiag. Twb xav noj qaub, muaj neeg tuav qaub ntxim qab kawg. Muaj neeg tuav qaub ntxim qab kawg nyob rau no. Kuv yuav noj tshuaj los no. Nej mloog lub suab ntxim qab tag tag. ทำอะไรตามใจ ตามใจxwb. Ntxim qab tiag tiag. Ib pliag nkaus yog twb yuav tag yom.